Dans un monde lointain, où la nature régnait encore en silence, deux univers totalement différents existaient, chacun magnifique à sa manière, mais opposé à l'autre. D'un côté, des terres glacées, froides et silencieuses, où le vent chantait seul à travers la neige éternelle, c'est là que vivait l'ours blanc. Parfaitement adapté à ce monde dur mais pur, avançant avec assurance sur la glace. De l'autre côté, au cœur d'une forêt vivante et chaleureuse, vivait l'ours brun, entouré de couleurs, de parfums et de vie. Il aimait par-dessus tout le miel sucré, qu'il dégustait avec plaisir sous la douce chaleur du soleil. Quant à l'ours blanc, il chassait avec précision, attrapant les poissons dans les eaux glacées avec une incroyable habileté. Chacun vivait heureux dans son propre monde, convaincu que sa vie était la meilleure. Jusqu'au jour où, par un étrange hasard, leurs chemins se croisèrent à la frontière de leurs deux mondes. Ils se regardèrent longuement, intrigués par leurs différences, mais aussi curieux de découvrir l'autre. « Bonjour, je ne t'ai jamais vu ici. Tu viens d'où ?» Et peu à peu, le silence laissa place au premier mot. « Je viens des terres glacées, là où tout est blanc et silencieux. » Soyez les bienvenus dans ma forêt. Sentez-vous la douceur de l'air ? Ici, l'abondance nous entoure. Ma forêt est un véritable festin, une source de joie infinie. Chez moi, la vie est merveilleuse. Il y a des fruits partout, et surtout du miel délicieux. L'ours brun expliqua que chez lui, les fruits étaient abondants et que la vie y était simple et agréable. Le miel, disait-il, était la plus douce des récompenses. Peut-être, mais chez moi l'air est pur, et les rivières sont pleines de poissons frais. Il parla du silence, de la beauté froide et de la liberté des grandes étendues blanches, où tout semblait infini. Sous la glace, les poissons nageaient lentement, formant une source de nourriture abondante pour l'ours blanc. Avec un regard calme, il invita son ami à venir découvrir ce monde. « Viens avec moi, découvre mon monde, tu verras, il est magnifique. » L'ours brun hésita, partagé entre curiosité et inquiétude. « D'accord. Je suis curieux de voir ça. » Mais finalement, il accepta de tenter l'expérience. Et ensemble, ils partirent vers les terres glacées. Peu à peu, le paysage changea sous leurs pas. La forêt disparut derrière eux, laissant place au silence blanc. Très vite, le froid commença à le faire trembler. Il fait vraiment froid ici. Le vent glacé semblait pénétrer jusqu'à son cœur. Le froid devenait insupportable. Il chercha refuge et trouva une grotte. À l'abri, il tenta de se réchauffer. Il observa son ami dehors. « Regarde, c'est facile !» Mais l'ours brun, transi de froid, secoua la tête. Je ne me sens pas bien. Ah. Il n'arrivait même plus à se réchauffer. Voyant cela, l'ours blanc s'approcha doucement. Il lui offrit un poisson pour lui redonner des forces. « Viens, pêche avec moi !» Un repas riche, capable de le réchauffer. Mais l'ours brun refusa doucement. «
Non, je ne peux pas. Il murmura. Non merci, je préfère le miel. À cet instant, il comprit qu'il n'était pas à sa place. Ils décidèrent alors de repartir vers la forêt. Pas à pas, le monde autour d'eux commençait à changer. La neige s'effaçait doucement sous leurs pas. Mais cette fois, c'était l'ours blanc qui souffrait. Il fait trop chaud et tout est trop bruyant. Les bruits de la forêt étaient trop intenses pour lui. La chaleur devenait difficile à supporter. Il se sentait de plus en plus faible. Pendant ce temps, l'ours brun retrouvait toute son énergie. Il savourait à nouveau le miel avec un profond plaisir. Il proposa à son ami d'y goûter. Regarde, du miel. Goûte, c'est délicieux. Mais le goût était trop sucré pour lui. Non, c'est trop sucré pour moi. Ils se regardèrent en silence. Et ils comprirent enfin la vérité. Là, chaque monde a sa beauté. Mais aussi ses limites, et que chacun avait sa place. Ils se dirent au revoir avec respect. Puis chacun prit un chemin différent. Chacun retourna chez soi. Car le vrai bonheur n'est pas ailleurs, mais là où l'on appartient vraiment.